parah banget. Oke, nggak apa-apa ya. Kita simak dulu ke depan motor yang mau direview. Oke, motornya ada di depan.
pasang pusing gitu ya. Oke ya teman-teman. Oke terus oke. Belum makan. Lapar. Oke. Ya kita pasang kembali dengan kondisi yang rapi dan asal mulanya datang kayak gimana kita rapi juga. Soalnya ini motor mau dibawa ya. Berhubung ya apa namanya, maaf ya, berhubung apa biayanya atau budgetnya agak kurang, jadi mau nggak mau kita pasang balik lagi. Udah nggak masalah ya, dibuat gitu loh, cuma kita rapiin lagi gitu. Ini udah mangkrak 2 bulan setengah loh. Bulan 6. Ini bulan 6. Masya Allah. Berapa bulan? Bulan 6? Oh 5. ya. Gue juga bisa maklumin. Jadi gue maklumin ya, maksudnya dalam kondisi pandemi gini ya, pada susah juga, orang-orang juga cari duit juga susah. Terus terang termasuk aku juga susah. Apa ya? Banyak juga yang susah loh sebenarnya. Rantai ya, berhubung, saling berhubungan. Oke terus itu belum selesai nih. Jadi nanti tinggal rapi-rapi dikit. Besok tinggal rapi-rapi ya. Yang kurang-kurang dikit, yang kecil tinggal pasang-pasang saya. Kita bawa ke pion. Mesinnya sudah terpasang semua. Kita kembali semua kerusakan udah terdeteksi semua, jadi ya gue juga nggak bisa apa-apa ya. Ya yang pasti dalamannya udah bersih loh, udah dibersihin, dicuci ya, udah disikat-sikat, dikasih bensin, sabun dan segala macam. Kalau ada biayanya mungkin dia akan berdiri. Ya apa ya. Ya salah ya. Apa sih orangnya gampang sih kalau tadi. Semua kita kembali kepada si pemilik motor. Jadi kita pasang rapi, jangan sampai ada yang kurang buat bautnya ya.